Hallelujah. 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 Ṭha tukmi kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Amen. Lawmhnak tampi kan ngei. Tusan ah ka thinlung te ummi lunglawmhnak bia tawite vun chim ta ka duh. Vawlei hi zapei ko te a si cang i Pathian rian kan ṭuannak cio ah tutan zongah kan media pawl nih hehchet tiah Pathian rian an ṭuan i thawngṭha kan chimmi vawlei cung dihlak mi tampi ngaih khawh dingin media an kan tuahpiakmi cungah hin media kan tlaihpiaktu, live a kan thlahpiaktu nan cungah lunglawmh lo awk a ṭha lo. Kan i lawm ngaingai. Kannih CCCM Khrihfabu le bang cu a hleice in kan crusade tuah zong a tam bak le crusade kan tuahmi dihlak in YouTube ah thlah lio si law vawleipi thawng chim tuk an si ko lai. Ti. Cucaah a ṭhangchomi kan vawlei, a ṭhangcho cuahmahmi vawlei kan tawinak ah zunglei in media lei in biatak tein thawngṭha bia hmun kip ah live in kan rak chim. YouTube zong in thawngṭha bia kan chim. Hika hmun i a ṭhu ve lomi zong nih hmun kip in rak ngaih khawh ding i nan kan tuahpiakmi cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ni lawm ngaingai. Hi Pathian nih a ṭhangchomi vawlei kha a ṭhanchonak hman thiamnak a kan pek a si. Lunglawmhnak tampi ka nei ti kha kan rianṭuannak kong he pehtlai tein zaanghlei nan rak cawimi te cungah khan lawmhnak bia chim lo a ṭha in ka thei lo. Zan ka thinlung a um ngaingaimi si. An i lawm tuk ti kha an sinah lunglawmhnak bia ka vun chim duh ta. I atu i live thlahmi le thawngṭha chimmi tete kan thangṭhatnak kan thlahmi hi a rak thei lo kan um sual lai caah Facebook na kau a si cun Charity Emmanuel Charity Hook ICH ti khan rak kau law mah ka chung khan thlahmi a si ti kha kan van theih chih ding zongah ka duh fawn. I a rak ek rih lomi hna kan um sual sisi le kan umnak hmun cio kan hawikom tete zong ekter hna usih law hihi thawngṭha bia kalternak dingah a ṭha cemmi online hmanzia kan thiam dingmi pakhat si. Tutan ah lunglawmhnak tampi kan nei. Thaizing thaizang te caan a tangmi zong Bawipa nih lam a kan hruai rih lai. Pathian nih damnak kan pe selaw malaria si kung chung seh kan kalnak paohpaoh hi kei cu a hauh bak in kai hau. A hauh bak in kai hau hna. Cun hmun dang ka dang zongah thawngṭha bia kan chimnak hin a hauh bak in kai hau hna. Zeicahtiah Pathian rian kapin vawlei khua zakip a ṭuan a si. Ram kip ah kal law ka thawngṭha chim u ti hi kan ke in kan va lam khawh lo hmanh ah YouTube in online in live in kan ti lo thla in seh. Cucu Pathian rian ṭuannak a ṭha cem si. Ṭha cem. E lawmhnak tampi kan nei ti kha Pemai thi ka lunglawmhnak te chim lo a ṭha in ka thei lo. I homework kan i pekmi te kha kan tuah maw? Rut cabu kan rel maw? Kan rak rel ti. Zaangfah te na relmi kan kan khir ta ni ko siu. Amen. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Ka fale nawl an ngai cem. Ai seh ka fale nan dihlak an rel dih. Rut cabu rak rel dih. Thaizing in nan dihlak in ra ve u. Hmaizarh hrawng an ra ve u. Nan i hlawk bak ko lai. Nan i hlawk bak ko lai. Thi nawl ngai pei nan kan tuk ti lo hi. Chim pei an ngaih tuk hi Pathian bia te. Hallelujah. Kha a relmi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. A rel lomi zong nan ngaihmi te Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Na rak rel cia ahcun na fiang chin lengmang lai cu. Ti na fiang chin lengmang lai cu. Cun Bible hi ka ngeih cang, ka rel cang, ka theih cang ti hlah. Bawipa dawtnak cu a thar lengmang, a thar lengmang, a thar lengmang. Jeremiah ṭahnak hla pathum ah zeiti? Zing chiar tein Bawipa dawtnak cu a thar peng. A thar peng. A thar peng si. Theih cia um lo, hngalh cia um lo, cawn dih khawh si lo, hngalh dih khawh si lo, theih dih khawh si lo. Thawngṭha bia kan chim caan a sau deuhdeuh le kan chim lo zia kan i thei deuhdeuh. Ka thiam lai ti. Bible a rel deuhdeuh mi nih a theih lo zia aa theih chin lengmang lai. Ralkap pawl hi sen hnih hrawnghrang in luak an chuak. Ralkap sen hnih sen thum hrawnghrang bo khat hrawnghrang pawl khe cel chuak an si lo. Khuai ngal an lo. Khuai ngal an lo. Asinain bu mu bo thum an vun si caah cun aw pa dirhmun ah an dir cang. Ralkap bawi paohpaoh khi duh an nuam. A hut lomi cu tham kan thei thiam la ti. A fim pah deuhmi cu an san deuh deuh in duh an nuam. Vawlei fimnak cawnnak zong a si. Bible sianginn a kaimi zong kan si cio an si cio. BTH hrawnghrang in si lio ahcun a thiam cem. Mirang holh just or no hei ti hrawnghrang. A holh your name hei ti hrawnghrang. Vun thiam pah hrawnghrang le bang ka si cem hlah maw ti khin ruah fawi tuk. An vun cawng deuh deuh, an vun cawng deuh deuh, sang deuh deuh, MA, MD, PhD, doctor vun si cu ilo ka rak thei lo hi te a tlang an i phah cang. Cu bantuk te si ciamciam Pathian rian ṭuannak zong Pathian rian a ṭuanmi zong sau deuh a ṭuanmi pawl nih khin an ṭuan lo si an i hngal deuh deuh le tawi te ṭuanmi hi a ṭuan tuk hin kan i ruah sual tawn le Bible bia zong cu si. Voi hnih khat hrawnghrang Bible a chuahmi nih hin hawi hna ka thei cem kan i ruah. Voi 50 voi 60 a chuahmi cu an thei lo zia thei chin lengmang. Bawipa min thangṭha seh. Cucaah Bible voi tampi rel. Theih cia ti hna. Rel, rel ṭhan, rel ṭhan, rel ṭhan. Pathian dawtnak thawng tein crusade camping kan va tuah deuhdeuh le sualnak le khamhnak kong kan chim le Pathian nih a ṭhatnak kong kan chim deuhdeuh hin kan chim khawh lo sia kan i thei chin lengmang le nun a fak chin lengmang. Tikah thlacam duhnak fak chin lengmang, Bible rel duhnak fak chin lengmang. E cucaah kan i lawm. Tuzan ah Bible a rak relmi, Ruth cabu rak relmi tampi kan um. I tuzan hi Ruth le Khrihfa nun. Ruth le Khrihfa nun ti hmangin Pathian bia thazaang kan lak ṭi hna lai. Tuan biarang in na vun theih ciami si. A tuanbia ram in si loin a thlarau ram in kan chui lai. A tuanbia ram in si loin a thlarau in zei ruangah dah Bible ah Ruth cabu a um? Zei ruangah dah Bible ah Pathian thawchuah hnawhmi uk 60 uk ruk chungah zei ruangah dah Ruth cabu hi Bible ah a kan khumh piak? A herh loin Pathian nih Bible ah a ṭial lo. A herh loin Pathian nih Bible ah a khumh lo. Cucaah mah hi Ruth cabu tein Pathian bia thazaang kan lak ṭi hna lai i Bible biathiang hmun thum ruangah kan rung rel lai. Kan Bible ai kenmi nih khan kan Bible rak kau hna usih law. Filipi cabu Filipi cakuat a ngan pahnihnak relnak pakhatnak. Pahnih tiang. Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? Question maw? Question pali. Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? Hi ka zawn te ah takuat caw te vun langhter ta ka duhmi cu Khrih chungah nun a nei lomi nih cun a theithiam lai lo. Theithiam hrim lai lo. Tuanbia ko khia lo lai. Asinain Khrih chungah nun a neimi caah cun hi biahalnak hi a lehnak na hngalh colh lai. A nei lomi hna caah cun khi bangah cun tithlet a lawh cang a tampi ko lai. Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih nan hna aan ngamter hna maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Pakhat le pakhat nan i daw maw? Pakhat le pakhat nan i zaangfah maw? Kaan fial duhmi hna cu hihi a si. Lungthin ah i khat u. Lungthin ah i khat u. Pakhat le pakhat lungrual tein um u law kaan lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i daw u law lungrual tein um u law kaa dawtnak hi kaa lawmhnak hi tlinter u. Khrih chung i nan nunnak nih an ṭhawnter hna maw? A dawtnak na hngalhmi nih na hna an ngamh maw? Pathian Thiang Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Biahalnak pali te a si. Tuzaan ah a lehnak kan rak neih cio lai tiah zumhnak ka ngei. Pakhat kan rel ṭhan lai Filipi a ngan pali hme hleihnih-nak kha. Filipi a ngan pali a hme hleihnih-nak in 13 a dongh tiang. Herhbau i um kha zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hlei a hluat i ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. A hlan ahcun a rak thiam lo ti kha fiang. Ti a hlan ahcun a rak thiam lomi pa kha a thiam cangnak tehte vun kha lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang ee. A ne lei thum ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zei paoh ka tuah khawh hna. Mahka in Bible version dang ahcun ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zei paoh ka ton khawh ko hna ti si. Ka tuah khawh hna ti si loin ka ton khawh ko hna ti kha version dang ahcun si. Rom a ngan pariatnak kha rel ṭhan usih. Rom a ngan pariatnak relnak 28 nak khan ka rel lai i 30 le sorry 38 in 39 dok tiang. Zeicahtiah a kan dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho lo ti kha fiang tein ka hngalh. Khrih i a kan dawtnak he cun zei thil hmanh nih an kan ṭhen kho lai lo ti kha mi nih an chim si loin fiang tein keimah nih ka hngalh. Ka tonmi nih ka hngalh. Fiang tein ka hngalh. Thihnak nih siseh, nunnak nih siseh, vancung i a ummi vanmi nih si hna seh, uktu le ṭhawnnak nih si hna seh, atu chan siseh, hmailei caan, atu caan nih siseh, hmailei caan nih siseh, cunglei vawlei nih siseh, tanglei vawlei nih siseh, an kan ṭhen kho lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawng in kan ta a simi Pathian dawtnak he cun A kan ṭhen khotu ding cu sermi thil dihlak ah hin zeihmanh a um lo. A bia thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭhat seh. Hallelujah. Kha tuzan cu hngilh lonak thluachuah ka pekmi hna kha an tha tuk le tu hi ka thluachuah a nun lo sual cun a lang tlang in ka ṭhang lengmang hna lai le an min cu ka chim lai lo zeicahtiah vawleipi nih theih sual hna. An min cu ka chim lai lo. Thluachuah ka pekmi a nun lo ding cu ka duh bak lo. An i manh lo tuk le zanlei nazi panga nu pakhat pu chung an va kal. Pu chung an va kal le pu chung kan biakinn kan instrument vialte kha a bolok vial ti si. Kan instrument pakhat man aw chuak ti lo. A bolok dih ti zanlei tlai hnu piak an chimh hna i tlai hnu piak an va kal i an va siam khawh lai tiah zumhnak ka ngei. An siam khawh lo thaizing ka pu chung cu instrument lo pi um ding an si lai. I tlai hnu piak nung pa nih an tha dih ngai ngai. Thluachuah ka pek ṭung hna le an ka ngut ta cincen ahcun thluachuah nung lai ti ka phang le a langtlang ṭhak lengmang ko hna lai. Kha an i lawm. Pathian nih hin a fapa hmanh a kan pek ahcun thil dang vialte zong hi siang loin a um lai lo. Bawipa min thangṭhat seh. A fapa hmanh pei a kan pek cu. A fapa a kan pekmi cungah khan a kan pe chih hnga lo maw? Mizo Bible nih a feh tuk. A fapa ngei khawh zual lo ah kan za kan za ai ah min petu cuan thil zongzong hi a fapa ah cun min pe tel lo a mi Thil vialte hi a fapa chungah a kan pe chih hnga lo maw? Tuzan caan ah hin Jesuh Khrih nun a ngei cangmi Pathian fale nih zeitik hmanh ah mi chambau kan si lo ti philh hram lo sih. Hallelujah! Kan nolh ta lai mu. Zaangfah tein kan dihlak in ka van a chia tuk ti nan hmang maw? Nan hmang pah maw? Hmang pah ko ti. Ah, kei cu mi van chia bak ka si. Eh, mah cucu aho idea? Aho idea? Satan idea bak si ti philh bak hlah. Satan nih beidong dingin a kan tuahnak ah Pathian nih a tuahmi thil kan cung a phanmi ah khan Pathian ṭhat lonak i hmuhter kan timhnak ding caah Pathian biakalh in kan cungah Satan rian a ṭuan. Cucaah Baibal bia kha Satan nih a kalh peng caah Roman pariat a me sawm 28. Mah hi Baibal bia hi Pathian dawtnak a pekmi hna nih cun nifatin na nunnak an khan tu si hram selaw mi vialte caah si lo hi Baibal bia hi mu. Hi Baibal bia hi mi vialte caah si lo. Pathian a dawtu hna le Pathian a dawtu hna le amah Pathian nih a tinhmi ning i a kawhmi hna caah cun tuzan ah Pathian kawhnak na pek a si ahcun Pathian nih aan chiahnak hmun na fian a si ahcun Pathian nih aan tinhmi na fian a si ahcun Bawipa kawhmi ka si ti na hngalh ahcun zei thil paoh hi a ṭhatnak in a siampiak ko hna. Hallelujah. Cu Pathian bia cu a palh kho lo. A palh kho le nihin ni ah ka van a chia na ti bak ahcun Bawipa na ka tonter pi ka lung a tling lo. Ruat lo kan lut ṭhan lai. Zaangkhatnak kan i pumh ah khan Satan a ṭhawng tiah kaa khat hmanh chim hlah usih ti bia kan i deuh cang. Satan hi a ṭhawng tuk fawh i ralring u ti phun khi si lo. Ṭhawng ngai bantukin aa langhter lai le ṭih lai lo ti hi Pathian bia si. Hallelujah! A ṭhawng ngai bantuk khin aa langhter lai nain a ṭhawng hleng lo. Sungcia a si i hngalh bu tein aa cawltermi si. A lu a rian cang nain a mei lawng a cawlcangmi Satan si. Rul lu a rian cang nain a mei a cawl peng. Caan tawi te rian ṭuannak ding hmunhma pekmi chungah hin han sawng in singai bantukin aa langhtermi Satan mi depde mi hrokhrawl pa nih na nunzia na ka chuak na cawlcanghnak ah Pathian bia kalhter an timh peng lai i thluachuah sunghter a kan timh peng ti kha zeitik hmanh philh lo si. Hallelujah. Pathian thlarau nih fimnak a kan pek lai caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hut lomi thlarau kan ngei. Thlarau fim a neimi kan si. Kan nih kan neimi thlarau cu a dermi thlarau si lo. A dermi thlarau si lo. Tihnak i a kan hruaitu thlarau zong si lo. A ṭhawngmi thlarau, thil ti khawhnak in a khatmi thlarau, teinak thlarau, dawtnak thlarau, mah le mah uk khawhnak thlarau a neimi kan si. Roman pariat a men ah Timote cakuat pahnih na ngan pakhat me pasarih. Kan comi thlarau hi thlarau thurhnawm zong si lo, ralchia thlarau zong si lo. Teinak thlarau cotu kan si caah zeitik hmanh ah na ka in ka van a chia ti chuak a si. Hallelujah. Har maw? Kan kan biako chia ai kan kan van a chia. Vanchiat i cuh hlah. Vanchiat tam chim kha thawn ah rel hlah. Na ṭhatnak, vanṭhatnak, Bawipa ṭhatnak kha nanmah te kawl u. Hallelujah! Bawipa a ṭhatnak te na rel peng. Law rel awk na neih chin lengmang fawn lai. Hallelujah! Kannih Laimi cu ka van a chia, kannih chung chung zeihmanh kan si lo hei ti hrawng ke tak dor ah kan rel le vei hawng kan van a chiat khawh ning hei ti hrawng khi mi zaangfah mi si ding khin kan ruah le Pathian mi le fale bang cu na lungretheihnak, na vansannak, Na beidonghnak hi mikip sin va chim ding zong Pathian nih an siang lo. Na chimnak ding hmun kha thei. Hallelujah. A mikip sin beidonghnak va chim an in theih le an ti na riam. An zei ne poi le. Kan Baibal i thlarau mifim ka hmuh bakmi cu Sunam mi nu a si. Sunam mi nu kha a fim bak. Thlarau mit bak a au le Pathian mi le tisa mi a theih. Pathian mi a theih, tisa mi a theih. An hmai ah Elijah ai chawkmi a hmuh le Elisha ai chawkmi a hmuh le hi pa hi mi men men a si lo tiah hngalh le an inn khaan a pek colh. Mi men men a si lo tiah hngalh colh inn khaan a pek colh. Pathian nih thluachuahnak a pek i fapa hring. Fapa te hring. A fapa te thi. A fapa te thi lio ah khan ahohmanh a chim lo. Zeitluk in kin a lungre thei na sia bak lai. Ahohmanh a chim lo. A ka petu Pathian a si caah Pathian sin lila ka chim lai tiah an cawn. Elijah tong Elisa tong ding na kan co. Gehazi nih a rak don. Gehazi nih minu nan dam maw? Naute a dam maw nangmah te na dam maw? Kan dihlak in kan dam ko. An hei dam lo khawh ning cu naute thi ko cu. Tuchan caan ah zumtu fale hna zapi buak tlak i kan tonmi thil cu zapi si. Zumtu na nunnak ah si hram usih ti Jesuh min in kan sawmmi hna cu a har zong naa harh men ko lai nain na nunnak nih a dawi na zuam ding ka duhmi cu nan boruak zeidah a lawh an in ti tikah zei huaha a si lo dingmi sinah na boruak a chiatnak chim hna. Ṭha ko, Bawipa ṭha. Pathian na ṭha, ka boruak ṭha. A ṭhatnak tu kha na nunnak i a hnahnawh lo zia tu kha Bawipa sunparnak ca khawh hna sih. Hallelujah. Sibawi sini nai tiah cun na zawtnak dihlak in chim. Mi nih an hal tikah na zawtnak chim duh hna. Zei me ṭha him le? Thi ka duh zeitin hme na dam lo ai ka nau in ka pa ka cu cu ka tai ka ke na fa ke ka lu na chim tung mang le zei hen tuah le sibawi sin na kha cun aw sibawi pa nih na zei ka fa pakhat te lawng an hal man pakhat lawng cun ek la chim a herh lam in dawh kan ka tam tuk. Na hmur in na ka in a chuakmi kha nangmah nai cawmnak a si lai. Hallelujah. Ka van a chia ti na chim peng ahcun vanchiatnak na tlun peng la. Mi van tha ka si na ti peng ahcun Bawipa thluachuahnak nan dawi peng. Pathian nih mi vanchiat kan ser tuk lo. Vanchiat timi khoi ka cun na Sunam minu Gehazi nih bia nan dam maw dam e nan te te dam maw dam ko dam nai sa a ruang ni khun cung ah hil Minu nih a fian tukmi cu mah hi pa hi hi thil chim ding ah aa tlak lo ti thei. Hi pa hi kan chungkhar piahtana le ka fapa thihnak kong chim hmanh ning law a santlai lo ti a thei. A herh lonak na lungre theihnak chim hlah. Na vansannak chim hlah. Na chimnak ding hmun i fiang. Kan dam ko. Lingla a tek le Elisha hmai a phak bak cun a khuk ai bil a kia i pom le zia na ka hlen. Zei ruang na ka hlen? Fapa kan hal lo si lo maw? A thei lo ke ka si ni. Ka bawipa pe a hmangaih ko hi ti phun khin a ruah. Eno, hi tu nih ka bawipa ho lai hi te. A ke ai pom la vai tak tak thun thun lai hi an tu sual la hei ti phun khin ma ruah ha zei te. Fim ve lo hat kan ti su. A lian in a phaw le hlot a ti. A dang a thawl a ti. Elisa nih mipa tong hna. Tawng ing ha ing hi lungretheihnak fak tuk a nei. Pathian nih a ka chim rih lo, amah hmang in atu Bawipa nih a chim cang. Hallelujah. Zo nih nih Bawipa nih na ka na paunak ding hmun hi a theih tuk aw. Thlarau fa na theih. Amen. Hello mi tam tuk pau. Fapa kan hal lo. Fapa kan hal lo. Kan hal lo na ka pek. Atu zong ka fapa thi cang ra lo ka nunter. A piat vel i vel zong a um lo. Thi thiam thul zong a um bak lo. Vei ko kei cu san ka tlai lo tuk na hei ti hawng hlang zong um lo. Tu zan cu na ṭhat te ruat. Mah hi mi nu nih hin aw a a tuah ṭhatnak le a santlaihnak le biathiam phun i la cu chim awk tam tuk a nei. Ka mitthlam in ka sual a hram tuk in ka vun chimter. Kan inn hmai na kal lio ah khan aw ti kan khan ei ko lo maw te rawl kan ihkhun kan tuah piak kha cabuai kan tuah piak kha na ka auh le fapa kan pek le na ka ti hmanh ka duh lo kha kan hal lo ti kan ti lengmang ko kha na duh lo le na ka pek a tua zong man fapa ka nei ka fapa te cu a hung pan no a pa lo a kalpi le lo ah kal le a lu fak a nun pi le ka phei cung a thi le kan pa ka chim le rang ka van la ka sal pan he ka nung tek le Na salpa Gehazi nih a rak ka don le ka chim tu le atu nangmah sin ka hung phan le atu hi ka chim cang lai a sau kho. Sau kho. Caan nih huaha lo le bang hngah cawk ding si lai. Tuzan caan ah mu Pathian sin thla na cam zong a ve na thiam phun in cam hlah. Na cam hnga dingmi te kha chim thlorh ko. Hallelujah. Bawipa nih Bawipa nih thlacam ding tam tuk a kan pek. Hallelujah. Thlacam ding tam tuk a kan pek. Zeiti? Elisa nih Gehazi kha va kal law siangpahrang va na te cungah khan va siang na tung lai. Gehazi ka au lo nangmah. Gehazi ka au lo hin nangmah pe ka lo cu. Thlarau a fimmi hi cu aw an thilri ṭhumnak theih cu. Bawipa min thang ṭha seh. Thilri ṭhumnak. Cucaah cun aw Ruth Thlarau ah mifim nu, ramdang mi si ko nain Jesuh hringtu ka duh tuk eh. Ramdang mi Judah miphun zong i rel chih lomi Moab siasal biaknak ram i a ummi kha Jesuh hringtu nu ah ai cang. Kan Baibal cungah min lang tham Bawipa nih thluachuah pe ko. Mah cu nak ding caah kha Ruth cu mawhmi nu si. Abimelech a fale Khilon le Chilon le Naomi cu Bethlehem in Moab ram ah an pem. Bethlehem mangṭam a tlak caah mangṭam an kaltaknak ah Bethlehem in Moab ram ah an pem i kum hnih thum an vun um bak ah an pa Abimelech nih a thi tak. A fapa pahnih le Khilon le Shilon nih nupi an i ṭhit ve ve i Orphi le Ruth nupi an ṭhit hna. Kum hra hmanh an um hlan ah a fapa pahnih an thi hoi i Naomi a hang a khang. Miphun dang ram ah si lo ah cu lio i a vun theih bakmi cu Naomi nih kha Bethlehem kha Bawipa nih a len ṭhan cang. Bethlehem ka Bawipa nih a len ṭhan cang i rawl a um cang. Cucaah cun ka fale hna, kei cu ka miphun le ka ram a simi Bethlehem ah ka kir lai. Nannih tu cu nan nungak rih, nan kum a no rih, tefa zong nan nei lo, tefa nei rih u, nan miphun sinah um law nan Pathian bia u. Nan miphun sinah um nan Pathian bia u, kei cu ka ram ah ka kir lai, tiah No Ruth le Orphi cu hmun khat ah kawh hna i Naomi nih nem tiah bia a hna. Kan Pathian cu kaa pahle in a duh lo. Nunnak taktak i a duhmi hi Bawipa nih thluachuah ram ah khan dah. An pahnih tein an chimmi bia ai khat a voi khatnak ah. Orphi le Ruth nih an chim bia hmaisa kha zoh hmanh. Ka pi, ka nu, nangmah he i ṭhen ding in kan leng hlah. Zeitik hmanh ah kan in kaltak lai lo an ti i an pahnih in an bia ai khat. Naomi nih ai thawh lo. Voi hnihnak a lo. Ngai u ka fale. Atu hi zoh hmanh u. Pasal in neih piak hna ning law, fa in hrin piak hna ning law, an puitling tiang nan hngah khawh hlei tuk lai lo. Sau tuk hna an hau lai. Sau tuk dong hna an hau lai cu. Pasal lo in nan thih ding le tefa lo in nan thih ding kan siang hna lo. Kir ko u tiah a voi hnihnak a leng ṭhan. A voi hnihnak ahcun an bia ai khat ti lo. Bia ai khat ti lo. A taktak le a ngaingai ram a hung phak hin cun aw mei ai thutmi kan tam lai aw. A langtlang i hei ui vun ti lio rawng hna ahcun zei pawl huaha lo i ra dawh thingtan le lungtum la hei vun ti cak cu mei thum i a zuang ding miphun Pathian bia zong hi aw a nuamhnak ram chung cun a nuam ngaingai in a sifahnak ram vun luh chih ding cun huam a si lo. Vawlei cung thil zong si ko. A thluachuah ram cu a nuam tuk ngai maw? Lakpiaknak ram cu ahohmanh kan huam lo. Bawipa nih kan fianter seh. Thlarau ah Bawipa nih kan Laimi tam tuk cawnpiak kan duh. Tam tuk cawnpiak kan duh. A hmuh lei paoh hi thluachuah kan rel le Pathian thluachuah kan rel ning zong hi aw a tawlu thlen ha. A tawlu thlen ha. An bia ai khat ti lo. Orfi nih cun ai thawh i ka nu kan dawt tuk dakaw a ti hna. A hnat le kir ko. A miphun sinah a daw lo si lo. Ka nu kan dawt tuk a ti ko bu ah a hngah dingmi caan a tuak i thil si khawh lo ding ning a tuak tikah pei ko. Amah lei in a tuak a phi chuak kho lo. Tuzaan ah ṭha tein ruat. Nangmah lei in na tuak i a phichuak lawngah Pathian zumh ti hna. Minung nih kan tuak kan tuak i si kho ding i na ruahmi chung lawngah Pathian kha bochan ti hna. Hallelujah. A si kho lo dingmi chungin Bawipa nih rian a kan fial peng caah Pathian nih khamhnak a ser lio ah tuchun zong kan fale tete hmunkhat te kan unau rual te kan pa farual tein Pathian bia kan ruahnak ah ka fale hna ka ruah lengmang hna. Pathian nih hin aw kan zumh khawhmi chung lawng in si loin kan zumh khawhnak ding ah Bawipa nih rian a ṭuan peng cu. Kan zumh khawhmi chungah si lo, na zumh khawh lomi kha zumhnak na neihnak ding caah Bawipa nih rian a ṭuan lengmang cu. Pathian nih khamhnak a ser ning hrimhrim ah hin minung thluak nih a phak lo in a ser. Pa le nu ci ai cawh lo ahcun fahrin khawh a si lo. Nu ci le pa ci aa ton lo ahcun fahrin khawh a si lo. Kan Pathian nih vawlei khamhnak ding caah nu ci le pa ci aa tel lomi thlarau fa chuahter. Cu hrimhrim in Pathian nih thluak in tuah khawh a si. Pathian rianṭuanmi minung thluak nih a phakmi si lo. Jonah ngapi paw chungah nithum le zan thum thaw a pe a Pathian si. Aw me ngapi paw chungah nithum zan thum nung ah Teipa ni he ai kai lo kai fam na e. Lo mo a si kho lo e. Vawlei cung thil umtu ning a si kho lo. Jonah hi ngapi paw chung la lo tuanbia sawh si sil hlah. Jesuh hmelchunhnak si. Mi fapa zong aw Jonah hmelchunhnak dah lo cu an langhter lai lo. Jonah cu ngapi paw cung ah ni thum le zan thum bantuk in mi fapa zong ni thum le zan thum thlan chung um lai. Jonah ngapi paw chungah a um ti kha Jesuh nih a confirm. Elo a ṭha lo, elo a ṭha lo. Mah cu thil zeitin dah Jonah a khaw dawp timi tuak hlah na hmuh hna. Cu chung vialte Jonah zeitin me thli dawp na khoika thaw he dah an tuak hlah. Nangmah tuak ding a si lo, a nung an ti eh tian nunter ko. Na tuak lengmang la na hrut deuhdeuh la. A ngah lo. Vawlei cung minung hi vialte kan ei dingmi zeitin me Pathian nih a ser ti tuak hlah. Na hmaika te Bawipa nih an chiahpiakmi paka na kan chim. Asa nangmah tuak hau lo. Ka tuak le ka thluak le a phak lo. Zei men a phak hnga? A zei cu men a phak hnga? Na inn tung zat hmanh na thei tung lo. Na inn tung zat hmanh na thei lo. A chim hi cu ka tuak ka tuak a si kho lai. Si kho fam la a si khawh lo nak zawn ah Bawipa na tuah khawh ti ve na ding si. Orfi nih hin aw a tuaknak nih a phak lo tik a ngam ti. Ka nu kan dawt tuk a pom le a hnang le kir tak. Ruth na unau nu khi zoh khi a kir cang khi. Na unau nu khi zoh a kir cang khi. Nang zong kir ve. Nang zong kir ve. Ruth nih a thimmi paruk khi zoh. Ruth nih a van thimmi paruk kha a si zongah a si lo zongah zei dirhmun i kan dir zongah kaa thim bak timi a nunnak a dawtdawtnak a sukhiat chin tuah cu. Zeitin? Ka nu, nangmah he i ṭhen ding in ka leng hna. Na ihnak ah ka it lai. Na ihnak ah ka it lai. Na kalnak paoh ah ka kal ve lai. Na thihnak ah ka thi ve lai. An in vuinak ah an ka vui ve lai. Na miphun kha ka miphun a si ve lai i na Pathian kha ka Pathian a si ve lai. A thimmi thil paruk hi Ruth nih hin nomh ruah a thim tuk lo. Naomi mipem nu pasal nih thihtakmi fale nih thihtakmi nu hi a bo a chia i a theih tuk. Bethlehem ah a va tlung lai i zeihmanh lo in khua a va sa lai ti a theih tuk. Asinain a ṭhatnak tlanh a tim lo, a retheihnak dong a tlanh hmasa cu. Hallelujah! Hallelujah! A thimmi hi duh a nung tuk eh. Duh a nung tuk eh. Na ihnak a tlinh lai. Lung naa tlinh zong kaa tlinh ve lai. Chan tlin lo i na ih zong tlinh ve lai. Dawtu dawtnak a peng. Dawtu dawtnak a fiang. Zei bo in na ka nunter zongah ka diriam lai. Zei bantuk dirhmun in na ka nunpi zongah ka diriam lai. Tuzan ah Bawipa dawtmi fale hna, zei bantuk bo i Bawipa nih an phakter zongah na diriam. Na diriam. Pathian ai palh lo. Hallelujah. Zei bantuk poah na phak zongah na diriam ko. Bawipa dawtnak tangte khua ka sa ko. A dawtnak nih na hna na ter lo. Khrih chung i nan nunnak nih khan na nunnak ṭhawnnak an pek. Ruth hi a nunnak ah hin ṭih le phan timi a nei lo. Zei ka va phan lai timi a tuak lo. Dawtu dawtnak a pek. Zaangfahtu zaangfahnak a pek. Tuzaan Pathian dawtnak pek, Pathian zaangfahnak pek, zei poah na phak zongah Amen ti hna usih. Hallelujah. Cu hna ke nuam zumtu na dam lo Ruth nun ka zoh ah hin zaang a dam tuk. A zaang hi a dam kho. Na ihnak paoh ah ka it lai. Bethlehem ah ka phan. Naomi nih khan zeiti hi minu hi a lungthin taktak in ka sin kal a duh ti a theih caah bia chim ti lo te. Pathian cu kaa pahle duh lo aw. Vel thiam a duh lo aw. Nunnak taktak dawh Bawipa na hau cu. Hallelujah. Nun taktak dawh Bawipa na hau cu. Cawkawrong oih lung Bawipa biak si lo. Siangpahrang bik cu bia rak hal. Mipa pakhat cu ti mi nei le nei lo kong a chim. Ihkhun na nei maw ti le ka nei ko le ke um lo a ti. Ihkhun cu ka nei ko nain a ke um lo ti. Chim duhmi cu ihnak cu ka nei ko na tinak khi si. Cawkawrong oi ve tung i a mu a um lomi thawngvang an nei lo. Kawl len zong hmuh khawh an si lo. A langtlang le bang ahcun a aw theih awk ṭha lo. Nihin ni ah zumtu Pathian fale hna a phung men vel thiam men si lo Pathian bia nih Pathian bia hi vel thiam si lo nun si. Hallelujah. Vel thiam si lo, vel thiam si lo. Kan dawt ti kan tak luklak khi si lo. Judah Iskariot bantuk khat lei ah Pathian dawt, khat lei i tangka dawt. Khat lei Bawipa kan dawt ti khat lei Pathian dawt ding timhcia te um peng. Pathian cu a theih tuk. Jesuh nih Peter ar voi khat kuat hmanh a voi thum na ka hawt lai. Ah, hatin ruat lo. Hatin ruat. Ruth cu a ka palhe si lo, a nunnak hrimhrim a dawt caah Naomi nih a theih ve. ka sin ka lal piak dih caah zeihmanh a chim ti lo. Hallelujah! Tuzan caan ah na nunnak taktak i Bawipa na dawtnak hi thei hmanh. Na tonmi thil nakin a nganmi Bawipa na rian rua lai. Vawleicung sibawi nih kan zawtnak nakin a ṭhawngmi sii an kan serpiak le kan zawtnak hrik cu sii nih pei khah khawh cu. Na tonmi harnak nakin a ngan deuhmi Pathian dawtnak pek hmanh na tonmi harnak hrik a thi lai. A thi lai. Kan zawtnak hrik thahnak dingah pei a hrik nakin a ṭhawngmi sii an kan serpiak cu. Vawlei kan tonmi thil vialte nakin a ngan deuhmi Pathian dawtnak ding cu. Hallelujah! Cucaah cun hi Pathian dawtnak hi zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo ti cu. A pekmi pa hi a si. Vawlei cung i a ton dingmi thil nih hin Naomi le Ruth an i dawtnak a chap kho lo. Naomi le Ruth an i dawtnak a chap kho lo. Kan Laimi zumtu vialte na nuamhnak zong nih Jesuh dawtnak in ṭhen hlah seh. Na harsatnak zong nih Jesuh dawtnak in ṭhen hlah seh. Na sifahnak zong nih in ṭhen hlah seh. Na rumnak zong nih in ṭhen hlah seh. Rawl ṭam um zong ka thiam, pawkhim um zong ka thiam, neih zong ka thiam, neih lo zong ka thiam. Cu thil vialte cu ka pa ro si lo, ka nu ro si lo, ṭhawnnak a ka petu Jesuh thawng an si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Fiannak Bawipa nih kan pe seh. Amak tuk ee. Bethlehem an phan. Ruth hi ahohmanh nih an thangṭhat lo. Ahohmanh nih Ruth an thangṭhat lo. Naomi an rak hmuh tikah ziah khi nu khi Naomi si ko tu. Zeicahtiah Ruth cu miphun dang a si tikah theitu a nei lo. Hngaltu zong a nei lo. Khi nu khi Naomi si ko ṭung he. A zultu nu khi mi zei mi ti zong ceih a tong hlei lo. Pakhat cheukhat nih a lo ngai i cheukhat nih a si ko e. Naomi nih ai thawh le nan ti lengmang mi Naomi kha ka si ko. Nain Naomi hung ka ti ti hlah. Mara hung ka ti cang. Ka kal lei ahcun khat tein ka kal nain ka kir lei ahcun Bawipa nih a ka lak cikcek i ka lawng in ka um cang. Mikha ka si. Mara mihang kha ka si. Jesuh a hangkhaknak chungah Bawipa nih a kan luhpi zongah Mara ti kha kan din khawhnak ding caah thingfung an thlak bantukin Jesuh dawtnak vailamtah he dingṭi hna usih. Mara ti kha an phak lio an din khawh lo lio ah fung an thlak le thum cu. Tuchun nih na tonmi thil hi Jesuh Khrih dawtnak he ding chih law ol tein na don khawh lai. Hallelujah. Hallelujah. Ka chim tawn lengmang mi an sual ka chim duhnak a si hrimhrim lo ka theihpiak thiam u. A rak ngaitu le a theitu vialte zong nih ka theihpiak thiam hna seh. Khrihfabu pakhat ah lakkhah i rian ka rak ṭuan lio ah Khrihfabu nih ka rian an ka phuah. Zei sualnak ka neih ruangah si loin ramdang ah a kal caah kong ceih a hau tiah ka rian ka phuah. India ah Mizoram ah crusade tuah in ka rak kal ruangah ka rian an ka phuah. Khrihfabu nawl a ngai lo an ka ti. Rian a ṭuan ciahmah ko mi zei sual nua ka thu lo, tangka ka thu lo, kan phung a buar hei ti rian phuah ka kai fa sak bak ngai. Ka ti mi cu Bawipa ka ca thluachuah na ka tuah piak mi lam a si lai tiah ka zumh ko. Tuchun ni ahcun kan hawipa nih ka thawh le Sasa rak in phuak hlah usih law hi dirhmun na phan lai lo. Bawipa nih na thluachuah ca dingah a rak kan hmanmi kan si. Amah nih a pek. Amah nih a pek. Ka chim duhmi tuchun ni ah kan Laimi nih kan tonmi thil vialte hlawhtlinnak kan timi kan ton zongah hlawh. zeitik caan poah Bawipa dawtnak thawngin a si ti hi na nunnak ah va philh hram lo. Hallelujah! Kha zong Ruth cu Bethlehem a va phak tikah Naomi hi umnak a nei ti lo. Umnak a nei ti lo. Saihem bawk a khual sa. An si a fak bak ti a langhnak cu Ruth nih zeiti? Cu lio te cu Bethlehem ah facang ṭuan lio te si. Facang ṭuan lio te si. Ruth nih a nu sinah ka ka nu rian pakhat ṭuan ning law na ka siang maw? Ka fa zei rian na ṭuan lai? Atu lio hi Bethlehem ah facang ṭuan lio te si le lo ah khin va kal ning law lo rian ṭuantu tlangval pawl an hnu in zul hna ning law an fam va sual in a zeitluk in dah an si a fah ti nan thlam in suai zeitluk in dah an harsat ti nan thlam in suai an famu ka sual lai an duh lomi ka char lai an ngan tami ka char lai ka nu. Cucu Bawipa nih a ka chiahpiakmi thluachuah a si ko. Ka hmuh tawk te kha Bawipa nih a ka pekmi si ko lai. Tuzan caan a ṭha tein ruat, tampi hmuh lawng hi Pathian kut a rel hlah. Tlawmte hmuh zong Bawipa thawng an si. Hallelujah! Tampi hmuh lawng hi thluachuah a rel hlah. Ruth nunnak ai maw mi ngat ta mi no ai thawk cu. A nu nih zeiti khah ka fa kan nei. Ka mitthlam i ka vun suai ah hin a songkhoi te cu a vun i ken ngai a si ko. Facang ṭuanmi pawl sin i a vun kal ah hin hlawhtlinnak nganpi ka hmuh lai ti cu aa ruah hrimhrim lai. Tampi ka char lai ti cu aa ruah bak lai lo. A bel tete char ding bak aa thawh. Kannih cu kan i tinhmi pei voikhat ah khei ka hin kan i timh le a sining lo in a pelte Bawipa na kan thawkter te kan i huam lo cu. Thil hme te zumh a tlakmi sal ṭha thil lianpi kenter na si lai. Hallelujah! Thil hme te ah pei Bawipa zumh kan tlak ko cu. Ka fa a kal. Ruth cu a kal. Facang a ṭuanmi tlangval pawl sinah tlangval pawl nan hnu in kan zulh hna lai i nan duh lomi nan nganhmi famu ka sua lai maw? Nan hlawtmi famu ka sua lai maw? Tlangval pawl nih ee vun suak ko. Judah phung ah hin fang an i fangphal an tong i an nganhmi fangvui khi char nan phung si lo. Fang an ah i lovau ri i a pelpawi an nganhmi kha kir hnawh i va lak phung a si ti lo. Misur nan lawh tik zongah nan nganh tami kha kir hnawh ti lo. Sifakmi le zu le va nih hun char hna seh ti. Mipem, zuva, sifakmi nih hun char hna seh, kir hnawh ti hlah u a timi rian kha Ruth nih a ṭuan. Tuzan ah na nunnak ṭha tein na ruat Mi nih upatmi le thangṭhatmi sinak in si loin zeirel lomi sinak tein Bawipa nih na nunnak lam in hruai hram seh. Hallelujah! Thil men te sung a tlakmi sal ṭha thil lianpi kenter ka si lai. Tangka tlawmte tawnghthamnak a zung na tlak caah tangka tampi pek na si. Israel mi hna Kanaan ram thluachuah hman an thiamnak dingah ramcar ah pei Pathian nih tinṭan a pek cu. Tinṭan a pek cu. Ramcar tinṭan an a awngmi hna cu Kanaan ram thluachuah hman an thiam. Tuzan caan ah Bawipa nih tinṭan awng lak in cawnpiak kan duh caah kan Pathian min thangṭhat seh. Hallelujah! Cami bawi on kan duh. A deng mang hong hra nih mak tar duh lo. Kha. Cucaah cun maw hawi nakin ka van a chia ti hlah, mi van ṭha bak ka si ti zeitik hmanh a philh lo. Fangnu te khawn khi ka le khin vui khat a va teng lai. Khi ka lei khan vui khat a va tek lai. Ruth a re a theih lai ding ning le fang vui vui khat tete vun chak hlah kan ti cu a song khoi kha i a bak lai. A hnuai pah lai. Nihin ni ah thil tlawmte zumh na tlak ahcun a kan ṭhantertu ding hi Pathian a si lai i na ruah lo pi in dawh Bawipa nih na thla lai cu. Lo neitu pa ra. Chun hnu ni a liam te hna ah lo neitu ra. Lo neitu nih lo rianṭuantu pawl kha nan cungah daihnak um ko seh. Lo neitu lo rianṭuan a sal le pawl nih Bawipa na cungah daihnak um ko seh. Thluachuah an i pek. Boaz lo neitu pa nih lo lai cu kan zoh le mi nu te aa chawk ve pa lang. Mah khi lo lai ai chawk mi khi mi zeidah a si? Ziah pa rual lakah nu khi aa chawk. Tlangval pawl nih zeiti a si bawipa mah khi mi nu khi Naomi a hun zultu nu Moab mi nu kha si. Nan hmu tein nan fang phal, nan famu nan nan hlut mi te ka suat lai, ka khawm lai a kan ti. Khawm ko ne kan ti le kan hnu te na kan zulh lengmang. Zohhmanh Bawipa, mah mi nu a teimak hi aw, zingka in atu tiang voi khat man aa ning lo. Hallelujah. A tlawm tuk le ka huam lo ti zong a thut zong a nei lo. Ai, a hi te hna luklak pawl cu ti zong a nei lo. A tonmi thil cungah diriam tein rian a ṭuan. Tuzan caan zumtu fale hna, ka thlacam ning na tling lo ti din hlah. Ka hal ning na tling lo ti din hlah. Na tonmi thil cungah lunglawm tein ṭuan na diriam seh. Hallelujah. Diriam tein na ṭuan. Boaz nih ra hnik mi nu kha tuchun in na lo rianṭuannak chuah tak hlah. Rianṭuan ka lim hlan lo hi kan ṭuan lai. Cun na rawl a ṭam tikah tlangval pawl nih an than ciami ti khi ding law na nu hawi sinak hin rawl ei law na changreu kha mitsur hna hmanh hi nangmah fahnak pe lo dingin an dihlak in nawl ka pek dih cang kha. Bawipa kan lei i a tan ko ah hin cun aw a biapi tukmi cu Bawipa kan lei a tanmi kha fiang law aan tanpi nak na hngalh chin lengmang lai. Pathian kan lei tan ah ni men kan doh khawh lai ti luklak khi si lo a fiang. A Bible bai hat kha si lo. A Bible cu kan ei thiam dong kan bai a Bible bai hat si lo a tan pe na tuah lai. So lo nei tu pa lo tang a mui thil lai cu ka lo ah hi buan peng lai facang tuan kan hin hlan lo Ruth a khum a har tuk ka bawipa Na zeihmanh ka si ṭung lo. Na salnu pakhat bantuk ziah hme na ka chawnh duh. Vawlei ah a khup ai bil bak i a cal le vawlei ai sut i a tonmi thil a ruah te kho har. Zeicahtiah ka phut lo ti si ti ai fiang. Tuzan caan ah Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak kan phu lo. Kan phun lomi Bawipa na kan pekmi si caah aan petu Bawipa philh hlah. Amen. Hallelujah. Amen. Zeiti Boaz nih tlangval pawl facang nan phal nan tong tikah vauri nan nganhmi lawng si loin nan fang phal chung ta kha zu u law lo lai ah chia u. Vun khawm seh mah minu nih khan zeihmanh ti hlah. Ruth nih a hal lo. Ka bawipa hna ki tam deuh ka hmuhnak ding ca cuti deuh te ka bawm hme a ti lo. Kannih cu pakhat kan vun hmuh in dawh a caan caan khan a chak kan hauh cu. A leikuai kan rang tu. Na kheng cu rawl a dih hlan ah pei rawl nan cham na hauh cu. An chap timtu pa nih a inn na ponh la le. Ruth nih a hal lo, a dawt tuk ko Boaz nih. Lo neitu pa nih a ka dawt ti Ruth nih a theih ko. Asinain a dawtnak kha khansa chiat pakhat hmuhnak dingah a hmang lo. Khin Min Chi ko a khun hi mi ba ne. Kawl pawl nih an ti kha si. Bawipa nih aan dawtnak hi aw sipuazi tuahnak a hmang hlah. Hallelujah! Pathian a kan dawtnak hi bawkhu sipuazi tuahnak a hmang hlah. Kan Laimi cu Pathian thluachuah kan donmi dawh sipuazi a kan hman cu. A hal lo nain a ṭuanmi kha lo ngeitu nih a theih. A herhmi a theih. Lo lai ah fangphal kha chiah hna u law vun khawm seh. An nganhmi lawng si ti lo, an fangphal chung ta a co cang. Hallelujah! Nikhat hnu nikhat a kan karhtertu le a kan ṭhantertu hi na Pa Jehovah Pathian si. Cuti te cun Ruth cu zanlei nitlak tiang cuka cu rian a ṭuan i zanlei a va tlung cu a songkhoi can ceu hrawnghrang te he a hmuh ṭheo lai ti ko. Inn ah va tlung cu a pi nih a nu nih Naomi nih kha zeitin na va hmuh khoi zei bantuk ka si vun tuak man an na mitthlam te vun sui ning ai rawl chuan ding an ngei lo mi famu suat chom te an nung mah cu nun te cu Ruth a diriam a diriam mah cu chung te aa lawm tuzan caan zumtu fale hna zei bantuk bo ah na phaknak cung zongah Bawipa nih lawmhnak in pe hram seh. A dawtnak chungah nan i lawm awk. A dawtnak nih khan aan lawmhter hna. Thlarau he hawikomhnak nan nei maw? Nawruth nun hi Naomi lungthin lo zei a tuah bal lo. Tuzan caan ah Thiang Thlarau he hawikomhnak nei hmanh Thlarau te lam an chimh lai. Lam an chimh lai. Nunning an chimh lai. Thlacam nih Bible nih Bawipa nih tampi an chimh lai. Amen. Boaz a lo rian ko lai hi facang za ai sa. No Ruth nun hi zoh hmanh. Zeitik hmanh ah thil ṭha hmuh ding aa sawhkalh bal lo. Aa sawhkalh bal reng. Tuahpiakmi cung te ah amen peng. Fialmi cungah amen peng. Nihin ni aw Bible ah Timote thei ralkap a ṭuan lio mi an rian lo an i sawhkalh lo. An rian lo an i sawhkalh bal lo. Ruth i zeitik hmanh aa sawhkalh bal lo. Boaz hi a lo rian ṭuan a facang a zak cang lai ti hung nih a theih. Zeidah ka tuah lai timi a tuak lo. Naomi nih Ruth a kawh Ruth hlah. Na nunnak kaan sersiam cang lai. Sersiam na za cang. Na nunnak thil ṭha kan chuahpi cang lai. Innte kan chuah cang lai. Kha thaizing hi na lo rianṭuannak pa Boaz kha facang a zak cang lai. A rianṭuan a ni cang. I kholh law te kholh na thil ngeihmi ṭha te hruk law lo kal aho hmanh vai tak hlah lo vau riah na vai thuk lai i zan ṭim ah Boaz ihnak ṭha tein zoh law lo ngeitu pa ihnak ṭha tein ngia law a thli ten van a puan va kau law a ke tang ah van te zei thil a cang lai cu an chimh te lai ka tuak an ka thli bak za te run hmanh mah kha lio i Ruth chimmi bia ka duh tuk ka nu nangmah nih tuah na ka timi paoh cu ka tuah lai. Ruth an pathum ka that Nangmah nih tuah na ka timi paoh cu ka tuah lai. A khawl ai ṭap. Vawlei cung i ṭap vialte lak i ṭap ṭhahnem lo cem cu i ṭap ning seh. Ka tuak le a vun i ṭap. Mawhsen siau le thu la ai dawh khawh chung dawh in angki bawh Si tal tak a vun hruk lai va si ko. A cu a ho hmanh nih hmuh lo ding. I ṭap i ṭap lo i cung ihnak khaan ah i khenh i si ho nih ai ṭap huam la. Cu nih cun zeidah a langhter? Mi hmuh lawng i a thiangmi si hna. Mi hmuh lawng i a felmi si hna. Mi hmuh lonak zongah na thluachuah donnak ding cu dinfelnak si lai. Hallelujah! Mi hmuh lawng i a fel ngai bantuk i umter i mi hmuh lo bang in ka hmuh len mai ti phun rawngran cu kan nih rual cu bantuk kan um lo ca Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Nan amen rual rual nan mi cu nan i zuk lo cu. Amen kan vun ti bak in na amen mi nangmah na zuk lo. Kha zoh. Ruth cu ai khol zei ton ka dong lai ti thei bak. Asinain a nu nih a fial caah amen. Nawl ngeih nun a ngei. Nawl ngeih nun a ngei. Zei ka ton zong ah si ko seh. Ka nu nih a fial khom si te. A va kal. A nu nih a fialmi nawl a ngaihnak ah daithlan a ngah lo. Daithlan a ngah lo. Facang an ṭuan lio le an zah lio vialte vau ri na zoh peng. A rawl an ei lio zong a zoh. Zan ihnak an vun panh i ihkhun cung an vun kai lio kha a zoh i mah khika zawn bak khi lo neitu ihnak a si. A zoh lo sual in midang ihnak tang a him sual a lo bak. Mi a rianṭuantu a sal pawl ihnak tang puan a him sual a lo bak. Cucaah cun aw nihin ni ah Bawipa nih a kan fialmi rian ah hin daithlan a ngah lo. Na daithlan ahcun na taw lang la. Hallelujah! Biadawh lo chim ah ka ruat lo. Na daithlan ahcun na hi a lang lai cu. Na hi a lang lai cu. A daithlan citcet ahcun mualpho dawh ai lai cu. Zau le ṭha tein zan mui cek ṭim bak ah a khe te na kal. A thi te na kal i Boaz i a kettak puan aa hlim a vai. Tuzan ah Bawipa thluachuah kan dawinak ah hin mi nih kan theih hna seh ti zong si loin nawlngaihnak tang te a aw aa nei lo tein Bawipa thluachuah dawi ko. Hallelujah. Dai te na va kal. A ketang te a puan a vai hi. Ka thin a phan ngai mi cu Boaz hi mi ih duh mit kuh thu kanmah phun kong hna hi siseh law zan khuadei i hlau hlah selaw zinglei khuadei bang a ruh a ih lio va hmu hna selaw pha te man ti la kha vialte ding zong a theih ko bu ah zei ton ka ton zong ah keimah nawl si lo a ka fialtu nawl pei si. Tuzan ah Jesuh min zei bantuk ti hmun le dir zong ah na lungre thei hlah na nunnak an khal tu cu Bawipa si. Hallelujah. Kei ka nang tukmi cu zei ka ton zong ah a poi lo tuan duh sa Pathian rian ka tuan lai. A ka fialtu Pathian si sa a rian ka tuan lai. Ka tonmi thil ah keimah mualpho si hlah seh. Pathian nih keimah kan lak ah zumhtlak tein nun tu i zuam ning. Bawipa a rian thiang tu ah Pathian nih keimah kan lak i pehtlaihnak fel siu. Ka dirhmun ka sia fah zong ah hohmanh nih ka ning a zak lo. Hawi nei zong ka ning lo zong ka ning a zak lo. Zeicah a ka hruaitu pa na theih. Ka nunnak khal tu si. Hallelujah. Ruth nih a puan tang te cu it kan Bible zoh man zan ṭim ah zan ṭim ah lo neitu Boaz cu a khel a vun i let tete a khel ai let ding kan tuk eh tuzan caan ah hin aw na thluachuah ding hi khat lei a hoi mi hi nawlngaihnak nun nih dawh nangmah lei a hoih ter lai cu. Hallelujah! A khel ai mer te ko lai e. A khel mer ding caan tu khi zei can a rauh lai hngalh a si lo ti si. Hngak ko, tham lo tein hngak ko. Hngak ko, hngak ko, tam hin lo tein hngak ko. Na re thei hmanh sehlaw ṭuan tuah, na hmu lo ti ma lungrawk hlah. Awl hlah mi kha nai khu cang, tam hin lo tein hngak ko tuah. Hallelujah! A hla lawng sa hlah, a tak nung. Paw vui ma hla lawng sa. Satan a sung i a chuak chuak ti a zaam hlawng in a mui te can ki. Satan a sung i a chuak ti Satan chui in va phak le cang ka te a poi tak si lung ti kho. Biakinn chung lawng Satan a sung la. A herh cu na ihkhun cung zongah Satan a sung i a chuak ti ca. Tek thluahmah ding si ko. Hallelujah. Tam hin lo te hngak. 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 Bawipa sinah thlacam bu te le Bible rel bu te le amah thangṭhat bu te hngak. A caan a tling lai. Boah cu a khe lai. Ahodah ka ke Ruthia cang zei ko thak ton cang lai tu hi. Mi rak ko ka ti te sual hnga maw? Ho dah ka lei mi nan si? Oh, Bawipa na sal nu ka si. Ka pawng le an ka thei lai ti ka phang tuk ko. Bawipa na sal nu ka si. Vei aw na lung ka tling ko ahcun na puan vun ka zawt. Nungak te pakhat i vun chim sa har bak tiu. Na lung ka tling ko na puan te vun ka zawt. Bawi nih zei Ruth, na felnak ka theih. A hmasa na neihmi nakin atu na neihmi na ve he a ngan deuh. Hi kong ah hin mirum na thim lo i sifak na thim lo i keimah na ka dawinak ah hin na thiam. A hmasa nakin atu na tuahmi aa lo. Na lungre thei hlah. Keimah nakin an thimtu ding a um rih caah an lak lo ahcun kan lak te lai kaw. A chim duhmi cu na hlei bak lai lo tinak si. Hallelujah. Tuzan caan hi ka lei kam in thluachuah na don lo zong na lungre thei hlah. Bawipa nih an timh ko ti tu ka thei peng. Kan nih cu sakhan bawi, sazuk bawi, sakhi chuah in na kah duh lo na sung lak lai cu. Ti ko. Vom na bawh a si zongah sazuk a sung zong kah ko. A chuakmi paoh kha kah na thluachuah si. Vom pe ka bawh cu ti vom a chuah lo na kah lo na sa kah lo na tlung kha. Cucaah nih kan mai a chuakmi kha lunglawm in amen. Ko lai amen ti ko si. Hallelujah. Na pawng ummi kha vun chim ta. Na tonmi thil pawng amen ti ko vun ti. Hallelujah. Na ko vun lai na ko vun tlai. Na tonmi thil pawng amen ti ko. Hallelujah. Mi lo fil hlah maw nangmah zong. Na pawng i ummi lo na tonmi thil pa amen ti ko ti nang hah bia ti huam tum lo si hlah. Mi rian thiamtu ding kan si lo mah nun laknak kan si. Kha Boab nih zei ti Ruth na puan kha vun dawn. Na puan vun dawn. Mi fanu a suami nu, lo lai i faphal a hnuaimi nu kha fanu sual a hau ti lo, fapal zuk piak a hau ti lo, buk chung i an rawn ciami a hmuh cang. Hallelujah! Ai hauh lo, ai hauh lo, ai hauh mi si lo kha. A nun nih a ton lengmang mi si. Poah na lawng in thung ding ka duh lo. Rel ruk bak a ruk piak le. Ruth cu khuadei hlan ah aho hmanh hngalh lo te na tlung. A pi nih zei ti? Ruth, zahan zeidah nan lawh nan sinpi maw? Ti hrawng hrang in a rak hal ka zumh kho. Kho, zahan nan sinpi maw zei kha nan lawh? Oh, cuti cun seh. Zohhmanh facang rel ruk a Mah hi mi pa nih a ka pekmi si Naomi nih a fiang kha ru i din cang. Dai te thu cang. Mah kha mi pa nih khan A rian a lim hlan lo aa ti ti lai lo. Hallelujah! A caan ah sifahnak lakah, a caan ah lunglawmhnak lakah, ti daihnak le ti letnak ah vun sa ta sih kan dihlak in Jesuh kut in a ka hruai ko. Hallelujah! Ti daihnak le ti letnak ah pei Jesuh kut in a kan hruai ko cu. A ka kalpi, a ka kalpi, amah nih a ka kalpi. A mak tuk ee. Na la sakmi hna vun pemh chin lengmang aw. Kan la sakmi hna vun pemh chin lengmang si. Dai te na um ti lai din cang. A rian a lim hna lo a ṭuan peng cang lai. A donghnak a zoh. Boaz nih Ruth a ṭhit. Boaz nih Ruth a ṭhit. Nupi ai lak. Famua suami nu, fangphal chung i an zukpiak chommi nu, rawlruk chung ta an lekpiak i a puan chung i an rawnpiakmi nu kha lo neitu Boaz nupi ai cang i mirum cem ai cang i mi zohkhenhtu ah Bawipa thluachuahnak a pek. Hallelujah! Tuchun ni ah kutdawh pa kan si maw? Na lungre thei hlah. Mi zohkhenhtu ding a kan ser khotu Pathian si. Tuchun ni ah mi rethei kan si maw? Pathian thluachuahnak hna Bawipa nih zeidah tuah piak lai ti zoh. Bawipa ca thil har um lo. No, Boaz nih Ruth cu a vun theih kha le Obed a hrin. Obed nih Jesse a hrin. Jesse nih David a hrin. David tefa in Jesuh a chuak. Jesuh hringtu nu Ruth. Tuzan caan ah Bawipa nih mi lianngan ah ser a kan duh caah a kan ser ning tu theithiam hram hna usih. Hallelujah. A kan ser ning tu theithiam hna usih. Cucaah cun pei Isaiah nih zei ti Bawipa nih cun sodentu bantuk in a ka ser i somei chungah ka rawh i thalfang ah ka ser i hmai ah ka kah. A thal bawm ah ka khuh ti cu. Nihin ni caan ah Bawipa nih mi menmen in ser kan duh lo. Pathian nih kan nunnak a kan khalhnak hmun ah Ruth nih aa thimmi kha thil a va cang te lai mi pakhat hmanh a theih cia mi lo. Sihmanhsehlaw a dawtnak aa thim caah Ruth a sersiamtu Pathian a si. Tuzan caan ah A si kho si kho lo in tah hlah. A si kho lomi a si khawhtertu Pathian, a si ciami hmanh a hlotu Pathian kha nihin ah ka dawt awk a si ko. A nawl ka ngaih awk a si ko ti kan nunnak nih pek hram ko si. Pathian nih bia kan nih ca thluachuah pek ca kan Pathian min thiang thang seh. Amen. Thaizing hika ah pumhnak Jesuh min kan in sawm dih hna. Thawngtha kan i hrawm hna lai. Thaizing thaizang te lawng hika caan kan nei lai hmun dang ah kan i ṭhial cang lai caah dihlak hawikom tete zong kan sawm hna usih law Bawipa kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai ti ka donghnak ah Jesuh min in kan sawm hna lai law.